Croeso ar fws Llyfrgell Deithiol ora. Rydyn ni'n ymweld â gwahanol orsafoedd o amgylch Sir Fflint fel y gallwch ddod i fewn, taro golwg ac edrych o gwmpas i ddewis llyfrau. Dewch ar y bws ac fe wnawn eich tywys o gwmpas. I gadw bawb yn ddiogel, rydym yn gofyn i bawb ddefnyddio hiliff diheinsio ac rydym yn glanhau yn rheolaidd. Rydyn ni hefyd yn gyfyngu ar y nifer o bobl ar y Llyfrgell Deithiol ar yr un pryd. Gwrw'r ein Llyfrgell Deithiol, David, yma i'ch helpu chi. Bydd angen i chi darparu eich enw a'ch rhif ffôn at dibenion olrhain a diogelu. Gallwch archebu llyfrau trwy'n gwasanaeth dewis a chasglu, ei chasglu ar neu'r tu allan i'r Llyfrgell Deithiol. Yna, gallwch bori drwy'r silffoedd a dewis o blith rhai o'n llyfrau gwych. Peidiwch â phoeni os ydych chi'n cael hi'n anodd defnyddio grisiau. Mae gan y Llyfrgell Deithiol lifft munediad gwych, felly gallwch fynd ar y bws. Rydym yn gobeithio eich bod wedi mwynhau eich ymweliad ac rydym yn gobeithio eich gweld eto'n feian.